Ég ætla að sýna hérna helstu skjástillingarna þegar að kemur að því að nota lyklaborðið við að stilla skjáin í Windows 10 stýrikerfinu. Og í þessu nýja stýrikerfi Windows 10 þá hafa bæst við nokkrar skipanir til þess að framkama svona skjáborðs eða skjástillingar. Nú Windows hnappurinn sjálfur hefur fengið meira vægi og það hefur bæst við líka svona viðbótar desktop eins og kallast þetta viðbótar vinnuumhverfi. Ég ætla að byrja því að opna hérna File Explorer og nota þá Windows og E. Nú síðan ger ég bara aftur Windows E, þá fæ ég annan File Explorer og síðan ætla að opna líka Microsoft Edge browserin og setja hann hérna svona í svona lítinn ham hérna. Svona. Nú það sem hægt er að gera hérna nýtt í Windows 10 að það er hægt að skella þessu hérna strax til hliðar þannig að þá get ég farið í hálfan skjá ég get líka farið með þetta beint hérna upp og þá fer þetta í fullan skjá ég þarf ekki endilega að nota þessa striktakkan hérna þess að keira þetta niður eða þennan hérna ég bara tek í stikuna hérna uppi og færa hann það sem ég vil en það sem nýtt í þessu það að það þetta keira þetta í hotni núna að þegar ég fer í hliðarnar þá fæ ég sem sagt hálfan skjá ef ég fer í hotni hérna uppi að þá fæ ég 1/4 á skjánum. Þannig að í þessu tilfelli myndi ég bara keyra þetta til hliðar og síðan myndi ég taka hérna File Explorer og taka það hérna í hotnin. Þannig að ég fæ þetta svona upp. Þetta mjög nytsamlegt. Nú síðan hægt að nota þetta þannig að það hægt að nota Windows og Ctrl og D og þá fæ ég nýjan skjá eða nýtt notenda viðmót á tölvunni hjá mér. Síðan þetta nota Windows og Tab-takkan til að sjá hérna desktopana sem ég að búa til hérna. Þannig ég komið desktop 1, desktop 2 og desktop 3. Ég get farið hérna í verkstikunni hérna niðri og séð á. Ég get farið að víxla á millera með því að smella á þann desktop sem ég vill nota. Og eins þetta nota flýtutakka. Og þá þetta nota Windows og Tab-takkan á lyklaborðinu til þess að fara á millera til að sjá þá. Síðan getur að nota Windows og Ctrl-takkan til þess að flakka á milli. Windows, Ctrl og örvatakka á lyklaborði, örvatakki til hægri eða örvatakki til vinstri og þá getur flakkað á milli desktopa með lyklaborðinu. Svona. Nú til að færa síðan forrit úr desktop 1 yfir í desktop 3 að þá getur verið í þessu viðmóti eins og ég er hérna. Það er að segja, nota Windows, Ctrl og örvatakka þannig að það sjáir inn á desktopana. Síðan getur við tekið það forrit sem er á skjánum hérna, tökum bara File Explorer sem dæmi og ég ætla að færa það yfir í desktop 3, þá dregi ég það hérna niður, svona. Skelli hérna á desktop 3 og þá er það komið á desktop 3. Nú enn og aftur þá getur notað sérst Windows-takkan, Ctrl og örvatakku lyklaborði til þess að flakka á milli. Nú að þú ætlar að loka svona skjáklugga, að þá færðu bara í viðkomandi skjáklukka sem gefum okkur upp að loka desktop 3 að þá smelli ég hérna á Windows-takkan heldinni Ctrl og nota F4 og í þessu tilfelli verði ég heldinni FN-takkan líka til þess að geta virkið F4-takkan og þá loka ég klukkan annars, ef þetta er á flókið að þá er þetta að fara hérna á þennan hnapp hér og nota Exit hérna þannig að þá geti lokað annarkur desktop 1 eða 2 en að endanum verður alltaf einn gluggi opinn sem að myndi þá heita desktop 1. Nú ef þú vilt fá tóman skjáklugga, það er að segja það að þú ert á vinnustað þar sem að þú ert með einhverja viðkvæmar upplýsingar uppi og þú vilt fá hreina desktop eða hreina skjá, að þá heldur inn í Windows-takka og ítir á D. Og þá færðu bakgrunnsmyndina upp, öll forrit eru opinn en þau hafa farið niður í verkstikuna. Ef þú vilt kalla þau fram aftur, þá ítir aftur á Windows-takka og ítir á D. Þá kemur upp viðmótið aftur. Ef þú vilt sjá heildar viðmótið, þá heldur inn í Windows-takka og ítir á Tab og þá sérðu bæði desktopana og forritin sem eru opin. Nú að lokum að þá ætla ég að sýna hérna aðgerð sem heitir Action Center, það er þessi hérna niðri. Ef þú smellir á hann að þá færðu upp svona Action Center glugga sem þú getur gert alls konar svona aðgerðir, stillingar og annars slíkt í tölvunni. Lyklaborðsskipunin fyrir þessa aðgerð er Windows-takki A. Og þá kallar það fram Action Center, gluggan, og svo notar það bara músina til þess að framkvæma það sem þú vilt gera. Nú vilt loka þessu, þá smellur bara á gluggan hérna einhvers staðar á tómt svæði á desktopnum eða heldur inn í
Windows og ítir á A aftur.